Ada maguna prapta kéné, Prabu Bela lawan kita. Dané Gusti tas arma guna, dané tak mai, Pak, kamu bela, apa yang sekarang di mana anda? Mau nggak? Dané Gusti Patih mulai ngetokang di mana tulis sesan, ngetokang mulai. Sing kira, mulai sekarang di mana? Ya. Alon-alon, Gusti. Wah, iya. Menggunakan kita pejah di gunungan sanjata singa kasar. Sing mungkin aku jadi mana bakal mati ini di muncul sanjata. Ini apa ikan dari tanah saya? Maka ini suara. Kemudian di pusaka dané Gusti Brahma istri suara. Wajing Sang Hyang Tiga Sakti matemahan kalau bertiga. Alon-alon, alon-alon, nanti ini kita. Alon-alon. Ih, alon-alon. Déwa Ratu. Sebelum tiang ngejak, tel singgih menari. Eh, tas karo mengguno. Awak-awak iba mai, apa pelih iwalu nadeng dirahé tepak iba. Kéné gelar anak satria. Awak-awak iba bani mai ka umah waké. Waduh, dah jelas. Apa, apa, apa kita bicara? Walu nada, apa, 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 orang. Obat sinengguh, kira tas karo makan, oh. Ini tas karo guna orang obat gitu. Ya, kita kadi aku apa? Wah, mati-mati wong lari, wah, mati-mati wong karo dosa. Pelih nak di samping mulai rame, mulai meni cengkeh. Kematian sing ora pelih. Tuh, apa kita aduh, putih. Bawang solatuan penamar dan sira. Oh, Prabu laku makan. Bates uliange. Pengayu ini. Weh. Wani kita datang maring asrama sira wonten ing. Iwulan Sabda, nurun macan alone. Wani akan tahu saya. Ajak lagi. Rebut, rebut sira. Mirip sahabat Suwandara niku. Oh. Mudah-mudahan. Mulut. Ayo. Mudah-mudahan. Angaraksa aku menang jagongan. Aku madya aku Sang Hyang Panca Ketiga. Sang Hyang Surya Nirlaka. Sang Hyang Citra Sang Hyang. Pepareng, aku pepareng. Juga aku mereka sini. Betara Brahma asung marang Brahma. Pinayungan dening senjata gaduh. Wah, rupanya. Maring pati natan. Tumuju ka kumaring pacu. Betara Mahadewa asung marang Prabu. Ana patut, patut liak aku patut. Tumuju ka kumaring utara. Betara Wisnu asung marang Prabu. Asih Dewa Buta Manusa Naraga. Jaga rupanya. Pinayungan dening senjata. Ibadah pura. Baju rupanya. Upamane uta. Dosi. Maring nyali nakanan. Merangke, merangke, siswa merangke. Tulung, tulung. Sang Hyang Puri Purusa. Hyang Pigugus. Wénten kanggo katon liat. Oh, singkong. Oh, ring pantun. Manca warna rupaku. Oh, ring madian. Mayungan dening senjata kuatmu. Wah, surupan iya. Mari mundur anak-anak. Merangké, merangké, sesuatu merangké. Ulung lindu walu nate kira kuparan paling. Ini sampun madukung aku, madukung aku. Kabinawa rupaku. Patining manusa kabeh. Bapak! Aku sakon ngrasa kunang pengirus. Oh, Ida Pak Guru Mawak Sang Hyang Suksma Sang Hyang Aji. Duh,